Аԥсни Израили раԥхьаҟатәи аусеицуразы иазылухуа амҩақәа маҷым, аиҳаракгьы атуризм аганахьала, иҳәеит Ақаҩба. Иара иазгәеиҭеит аҵарадырреи акультуреи аспорти рхырхарҭақәа рыла иалукаауа шырацәоу атәы. Даур Ақаҩба иҳәеит Израиль арепатриациа аганахьала аԥышәа ҳарак шамоу. Аицәажәарақәа рҿы иазгәарҭеит Аԥснынтәи аделегациа рԥышәа аимдаразы Израиль иаҭаарц шрылшо, аиҭанеиааирақәа ҟалар алыҵшәа бзиахоит, иҳәеит Ақаҩба. Уа алахәылацәа астолгьежаҿы иҟаз даара аинтерес ду рыман абри атематика, ирацәаны азҵаарақәа сырҭон Аԥсны аҳәынҭқарра иазку. Ҳрацәажәеит, ирасҳәеит ара Аԥсны аҳәынҭқарраҿы ҳаргьы аҳәынҭқарратә комитет шҳамоу, абарҭ азҵаарақәа зегьы иазхәаԥшуа. Ааи, рҳәеит, иазхиоуп. Ҳара иаҳҭахызар, дара ма арахь иаауеит, ма ҳара ҳделегациа уахь. Иара убасгьы адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба Израиль иҟазаара иалагӡан диԥылеит Сдерот ақалақь ахада. Аиԥылараҿы ирылацәажәан ҩ-қалақьк рыбжьара ҳаԥхьаҟатәи аусеицуразы иазылхтәу амҩақәа. Ҳара иаҳҳәеит акультуреи аспорти агуманитартә хырхарҭақәа рыла аусеицура шҳалшо атәы, иҳәеит аминистр. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба Израильтәи арадиостанциақәа ҩба рҿы аицәажәарақәа дрылахәын. Сааҭк инарзынаԥшуа ицоз аефир аҿы Аԥсны аӡбахә акәын иаҳҳәоз, уи даара угәы иахәаратәы иҟан, иҳәеит аминистр. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.